Aqyuif aqnyir deuq-or, yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq-euq radio mae. Aqkaq tsawrjeuq tsawrca-euq gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-eu mae. Heu-aq, Aqkaq-euq radio, Aqkaqzaq-euq gharduq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkhawq, tsafgaq dzawrgaq-eu gharduq, FEBC-anr nae bidov larluf-eu ma. Yawqgar navluf-anr jawr-eu gaq-euq aqyuif aqnyir Aqkaqzaq deuq-or, yawzeu baw-eu lafkhoer dawqcawq puq ma de. Nymrcif aqdui parya tanq dzeur lar nya-euq mirnae, Miqyaer-anr jaceuq ma. Nymq-mr tiqjeq-iq maqjanr siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr narhaq kar-eu. Cardawq heubymr-aq, Taiq mirkhanq-anr jawr-eu aqyuif aqnyir Aqkaqzaq deuq nae car-euq cardawq pyeuf-eu mae de. Nawr gaq haw ma lor, Miqyaer nawr gaq-eu, tiqjawr-iq nawr maqbyaerdzae-a. Nawr mr laer saqlaeq ngaejawr, Miqyaer nawr gaqluf mae. Teumirnae aqyawf aerdawr narhaq sher. Nawr gaq haw ma lor, Miqyaer nawr gaq-eu, tiqjawr-iq nawr maqbyaerdzae-a. Nawr mr laer saqlaeq ngaejawr, Miqyaer nawr gaqluf mae. Teumirnae aqyawf aerdawr narhaq sher. Miqyaer mqbae mirbae bae ghaq mae. Yawnae maqbae tiqjeq maqjav. Nawq nuima ardzaeq nuikhawf, Miqyaer siqnya luf mae. Teumirnae aqjeq mr Miqyaer nuimawr de. Ngar nawr sar ma, yawqma-aer gaq-eu cawq-or, nawq gaq-eu gharduq laqkhaq Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr kharya narhaq ngae, nuisar of-eu jeq zalar mir-a. Hawr-eu laqkhaq khawf caerlar mir-a. Khoertaef-aer maqngeurni, ghaq khawf lanqlar mir-a. Teumirnae nymq-mr aqdui Miqyaer-euq dawqkawq-anr narhaq geuf kar-eu. Gaq-euq aqyuif aqnyir Aqkaqyaq deuq-or, iqnan yagaq-eu guiqlanq dawq-aq, Yeqsur daefle-euq garkawv-anr sharnoeq-eu garkawv mae. Nymq-mr guiqlanq dawq-anr maqnarhaq minav-aer, dawqdaq tiqdawq nyiq dawq ja ma. Lawrbiq yawqha yawqyanr, saerlawr yawqha yawqjeq laer aer-eu Aqkaqyaq-eu dawqdaq heu-aq, tsawrjeuq yawqjeuq navluf yawqha yanr yawqha baw-awr, lawrlawr saersaer-aer daef-eu gar aermawf mae. Aerkhawf, tsawrhaqzaq ghawqmyani yawqha lawrluf saerluf-eu jeq-anr yawqha maqghov shaw nya-aer lawrluf saerluf-eu mae. Aqpoeq aqpiq deuq nae tawqka lef-eu mirnae, yalawr yasaer-eu mae laer taef-aer siqnya-eu taefmae. Aqdir aernar, lawr-eu saer-eu jeq khawf, Miqyaer nae ardanq baenaeq-eu mae. Arhu-aq, Miqyaer-anr lawr-eu saer-eu yawr lawrnaeq-eu mae. Lawr-eu saer-eu heujeq-aq, khavbaev yawkan pyeuf-awr, yanr yawoer khavbaev yawkan mae. Tiqjawr-iq lawrdui saerdui-euq maqbaw, lawrghaq saerghaq-euq maqbaw mirnae, Miqyaer nae yanrshuif par-euq mae. Yanrshuif heu yanr-anr aqdui Aqkaqyaq yawqghaq navluf yawmuiq-aer siqnya-awr, khageuf ni maeqnaeq ma. Yanrshuif-eu dawqpaeq-aq, Miqyaer pyeuf-eu Miqyaer-euq zaqyo Sanqpaq Yeqsur mae. Sanqpaq Yeqsur aer-eu, khavbaev yawkan pyeuf-awr ghaqdoer doerluf-eu tsawrhaq dawqtawvluf, ngar jawrgar lar-awq. Ngar nawmaf-anr ghaqnaq bi naq ma. Ngaq-euq khavbaf baf-awr, ngaq-euq khavbaev pi-awr, ngar jawrgar lar-awr, ngaq-anr dzawgeuf lar-awq. Ngaq-euq khavbaev khawr-eu khavbaf-aq, yawpyar ma. Bafmuiq-awr pimuiq ma laer Yeqsur aer-eu mae. Khavbaev pi-eu jeq-anr sharcaev nar, nawr aqgeu bae pimawf nya. Yawpyar bae laq, yawkanr bae laq. Yawpyar khawr-eu yawkanr laer aerngae, tsawrhaq aqsurghaq maqkaq, yawpyar bae pimawf dzaeq taef-a. Aerlawq lar. Teugar dur mae de. Yanr yawoer yawkan yanr taef-aer tawqtawq-aer jawrnaeq-aq, kakhof-eu jeq maqya nya-a. Mqmaq maqbyav yazir maqshir ni yadaef yajawr-eu jeq maqya nya-a. Nawr kakhof-eu jeq ya-awr, nawq-euq saflar mqmaq maqbyav yazir yadaef-eu jeq yanya ni, Sanqpaq Yeqsur-anr ghoe-awr jan-awq. Narhaq sher. Sanqpaq Yeqsur aer-eu, Ngar ghofdaef lar-eu jeq pyeuf-awr, saflar yadaef-eu jeq pyeuf-eu ma. Ngaq-anr khar ghoe kharjan-eu tsawrhaq shir khawf ghofdaef lar taef-a. Maqshir minav-aer nae daef ngae nae ngaq-anr ghoe-awr jan taq-euq tsawrhaq aqsur ghaq maqkaq, shir-eu khawf tiqpov ya ghofdaef lar-awr, tiqjawr-iq maqpar yashir mae. Mqmaq maqbyav yazir yadaef mae laer aer-eu mae. Yanr yawoer maeqnan caw tae luf-eu byaer-awr, yanrshuif pi parlar-awq. Yawshuif jeq yawqjeq navluf yawmuiq taef-a. Myawq yawshuif tiqjeq dovlar nar, yawoer jeq-aq maqpar geufmawf-ar. Teugar durni, yanr yawoer maeqnan cantae cantae-aer daef-awr yir jir nar, shaq-eu yanq-eu mirkhanq dav-eu siqbuir lanma-anr yapuf ir-awr yir tsov-aer yashaq saef-eu mae. Teumirnae teugar maqbi ir-eu gharduq aqdui-anr gaq-awr kakhof-eu laer Miqyaer pyeuf-eu Yeqsur aqdui gharduq mirtsaq khoertav daefle-awr, aqyawf-euq ghawrmawr aqdui gharduq shirdan lawrdan naeqle-eu mae. Yeqsur shir-euq khawf ghofdaef lar-eu mae. Yeqsur-aq ghofdaef lar-eu jeq pyeuf-awr, saflar daef-eu jeq pyeuf-eu mirnae, aqdui aqyawf-anr jan nar, jan-eu tsawrhaq shir-euq khawf maqya guv-a. Yeqsur ghofdaef lar-eu lof-aer ya ghofdaef lar-awr, mqmaq maqbyav yazir maqpar yashir ni, Yeqsur naeq-aer tiqkawv lof-aer mqtav mirkhanq nuisar-eu mirkhanq-anr yajawr ler mae. Yeqsur-anr jan. Yeqsur-aq, Miqyaer pyeuf-eu khawf, aqdui-anr gaq-eu mirnae aqdui-anr kakhof-eu gharduq shiqshaq jir pi-awr daefle-eu mae. Yeqsur aqdui-anr teunav nav-aer gaq-awr par daefle-euq khawf, daefle ngae nae yaqnanq ngae nae lavcoeq lavcawv-awr saefmawf-eu tsawrhaq deuq khawf jawr-eu mae. Yurdav mirkhanq-anr dzoeqdzaq mrluf-eu sanqpaq pyeuf-eu sanqpaq Heqlor mae. Sanqpaq deuq khoertav huiqdzaeq-eu sanqpaq pyeuf-eu Yeqsur daefle-eu mirnae, Heqlor Baeqlaeqhaeq meuq-anr pov-ir-awr, kharjawr-eu zaqnanq nyiq khof-eu lafov deuq dawqtawvluf-anr saefjir-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, Yeqsur aqgeu ghaq nga laer maqsiq nya-eu mirnae, Yeqsur-anr saef ya-eu laer noeq-awr saef-eu mae. Heqlor Miqyaer nae laeqhmq taq-eu jeq-anr lavcoeq khawf, maq lavcoeq ghaq nya-a. Yeqsur-aq, teungae yamq-anr Irjirtuv mirkhanq-anr Miqyaer nae sheuqdov jawr-euq mae. Heqlor teulof-aer muir-eu baqdanae, aqyawf-euq ghawrmawr mawrlan-anr arboeq armawr kawf-awr bishir-euq mae. Tiqjeq-iq maqnar maqgawr-aer jawrgar bikawf saef lef-eu mae. Heqlor aqjeq mirnae teulof-aer muir-euq nga laer aernar, naef Saqdaq, Luqsiqpaq, Yeqsur daefle-awr tsawrhaqzaq-anr maqbi kakhof mawf-eu naef Saqdaq, tsawrhaqzaq dawqtawvluf-anr iqbax bimr-awr, bishaq biyanq-awr, bishir-awr, tsawrhaqzaq-euq saflar daqoq siqbur lanma-anr aqyawfmaf naeq-aer bipuf cawle, bishaq biyanq cawle-eu laer Yeqsur-anr muir-eu mae. Teumirnae, naef Saqdaq, tsawrhaq tiqpav na deuq-anr sanqpaq, tiqpav na deuq-anr murya shuirya-awr, tsawrhaq khoerdeuq nae Yeqsur-anr bi lavcoeq-awr bi diq saef-eu laer naef Saqdaq laejae duidui-eu mae. Naef Saqdaq arnavni laejae khawf, Miqyaer nae laeqhmq taq-eu jeq-anr maqmuir ghaq nya-a, maqcae ghaq nya-a. Sanqpaq Yeqsur mirtsaq khoertav aqdui-anr kakhof-eu laer daefle ngae, muir-eu tsawrhaq khawf jawr, lavcoeq-eu tsawrhaq khawf jawr, laqkhaq caer-eu tsawrhaq khawf jawr-eu mae. Teumirnae, Sanqpaq Yeqsur-aq, daefdov le-euq tiqnan nae lafyaq khoertav kamq shir ngae nan keuvni, shaq-eu yanq-eu jeq-anr yadaq, muir-eu jeq-anr yadaq, lavcoeq-eu jeq-anr yadaq-eu mae. Tsawrhaqzaq-anr kakhof-eu gar mr-eu-aq, yawawq maqngeur-a. Yawshaq-eu lafkhoer mr-awr kakhof-eu gar mrluiv-euq mae. Maqtaeq yawhuiq 2 yawnyir 3 hawr-eu 8 hawr-eu yawnyir 18-anr hawsher. Lavcoeq-eu tsawrhaq heughaq sanqpaq Heqlor mae. Maqtaeq yawhuiq 2 yawnyir 4 hawr-eu 5, yawhuiq 2 yawnyir 4 hawr-eu 5-anr hawsher. Luvlav tiqjeq-iq maqmr nanr-eu tsawrhaq deuq aqsurghaq nga. Pirma deuq mae. Maqtaeq yawhuiq 2 yawnyir 1 hawr-eu 2, yawhuiq 2 yawnyir 1 hawr-eu 2, hawr-eu yawnyir 9, 11-anr hawsher. Sanqpaq daefle-euq mirnae laqkhaq caer-eu tsawrhaq aqsurghaq nga. Yaqsiq tsawrganr anr-eu tsawrhaq deuq mae. Yaqsiq tsawrganr anr-eu deuq nanrma dovkhaeq pawnae lar-euq Yeqlursaqlaeq meuq-anr larkeuv-awr, sanqpaq-euq nymr-anr davler-awr, sanqpaq-anr narhaq-euq, Yurdav tsawrhaq-euq sanqpaq yawshuif daefle-euq aqlaeq. Ngamaf nanrma dovkhaeq paw aqyawf-euq aqgeu-anr yamawr-awr, aqyawf-anr uqduq tanqlar-eu laer lar-euq ma laer aer gar, sanqpaq Heqlor yagaq ngae, pirma deuq khawr-eu yanrmaeq-eu deuq-anr kur-awr, Kali aqgar daefle ta laer narhaq ngae, pirma deuq khawr-eu yanrmaeq-eu deuq aer-eu, Aqyawf-aq, Yurdav mirkhanq Baeqlaeqhaeq meuq-anr daefle taef-a. Arhu baqnae Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu tiq ghaq nae aertaq-euq dawq jav mae laer aernaeq-eu mae. Sanqpaq Heqlor-aq, sanqpaq khoertav sanqpaq huiq-eu Sanqpaq Yeqsur Kali daefle-eu gar maqkhageuf-eu uqtaf, Yeqsur-anr saef-eu laer pov-eu mae. Yeqsur daefle yamq-anr daefle-euq zaqyo deuq ghawqmya ghaq-anr saef-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, Yeqsur aqgeu ghaq nga laer maqsiq nya-eu mirnae, Yeqsur daefle-euq yamq-anr daefle tsaq-eu zaqnanq deuq dawqtawvluf-anr saef-eu mae. Yeqsur-anr saef yaq-eu laer noeq-awr saef-eu mae. Iqnan khawf, Yeqsur-anr maqkhageuf-eu tsawrhaq, lavcoeq-eu tsawrhaq ghawqmyani jawr mae. Sanqpaq Heqlor lof-aer yawqkhar-euq maeqshi taef-aer haw-awr, yawqkhar-euq nuinoeq nuilov taef-aer geufmawf-awr, Yeqsur-anr maqhageuf ni lavcoeq-eu khawf jawr mae. Aerkhawf, tiqnan keuvlar ngae, maeqlar yawqlar navluf Yeqsur-aq, Sanqpaq mae laer ya aer-awr, aqkuir pawqtsuif yawqtsuif navluf pawqdmq dmq-awr, Sanqpaq Yeqsur-anr uqduq yatanq taef-a. Pirlirpiv yawhuiq 2 yawnyir 5 hawr-eu 11, yawhuiq 2 yawnyir 5 hawr-eu 11 lafkhoer aer-eu, Yeqsur Kali nuima taq-euq lof-aer nawmaf khawf taq-awq. Aqyawf-aq, Miqyaer-euq nuinoeq nuidur anr-awr, Miqyaer Lof-aer ghae-eu khawf, Miqyaer lof-aer pyeuf-eu jeq-anr zifdan ni nyaeftaeq taq-eu tsaq mae laer maqnoeq-a. Aqyawf-euq yawshaef khanqsaer-anr laejae yaf-awr, yaqkhav lof-aer nuima taq-awr nae tsawrhaq lof-aer daefle-eu mae. Khoer uqtaf, aqyawf-aq, aqdir tsawrhaq ngar laer aqcawq yamawr-eu mae. Aqyawf-aq, aqyawf-euq ghawrmawr taqnyir-awr shir ngae keuvni, Miqyaer-euq aerdawq narhaq geuf-eu mae. Shir-euq khoer-aq, lafyaq khoertav kamq shir-euq mae. Khoermirnae, Miqyaer aqyawf-anr dawqtawvluf-eu khoertav taqhuiq taqmanr naeq-awr, tsawrmyanr dawqtawvluf navmaqtser muiqdui jaqdui dui-eu tsawrmyanr aqyawf-anr myanrnaeq-eu mae. Mq khoertav jawr-eu, mirtsaq khoertav jawr-eu, mirtsaq dawqdan jawr-eu, kharjawr-eu dawqtawvluf yawqjeq navluf, Yeqsur-euq tsawrmyanr uqmov pawqtsuif pawqdmq dmq-awr uqduq yatanq taef-a. Heu uqtaf, Aqda Miqyaer yawshaef khanqsaer yani khaqmae yawqmae navluf, Yeqsur-aq Sanqpaq mae laer sarkir yakamq taef-a. Maqtaeq yawhuiq 25, yawnyir 31 khawr-eu 32 lafkhoer aer-eu, tsawrhaqzaq-euq zaqyo aqyawf-euq yawshaef khanqsaer dmq-anr yaf kale ngae, mqtav ghaqkhaer dawqtawvluf sheuq-awr oe-eu mae. Khoernar, aqyawf-euq yawshaef khanqsaer jav-eu nuirmanq manqma-anr nuir-eu mae. Khoerngae, Miqyaer tsawrjeuq tsawrca dawqtawvluf, Yeqsur-euq maeqshi-anr bi uiqlar jir-awr, yawdaef daef ngae nae Yeqsur-anr jan-eu deuq khawr-eu, maqjan-eu deuq tserpav birpav jir-awr, jan-eu deuq mq khoertav bi le-awr, maqjan-eu deuq daqoq siqbuir lanma-anr bi ir-eu mae. Yawdaef daef ngae nae Yeqsur-anr maqghoe maqjan-eu deuq-aq, mqmaq maqbyav yarzir yashaq-eu daqoq siqbuir lanma-anr yapuf ir-eu mae. Teumirnae, yanr-awq. Yanr yawoer-anr taef-aer maqnyaef taef-aer, yanrshuif pyeuf-eu Yeqsur-anr janlar-awq. Garkawv nyiq jeq tiqjeq, pirma deuq-euq garkawv mae. Pirma deuq kakhof-eu ghaq yadaef le mae laer siqnya mae. Aqyawfmaf khawf kakhof-eu ghaq-anr dawqluf mae. Aerkhawf, aqyawfmaf dawqluf-eu lof-aer daefle-euq gar khawf maqhaw ir mawf-a. Baeqlaeqhaeq meuq-anr jav-eu Yeqsur daefle-euq mawrner kuv pirma aqyawfmaf jawrgar nae 10 kirlor taef-aer kaq-eu khawf, maqir mawf, maqhaw ir mawf-a. Luvlav maqmr nanr-eu saqdaef saqnar khawf maqnoeq larni, Sanqpaq Yeqsur-anr hageuf ir-eu nuima khawf tiqpawf-iq maqanr-a. Iqnan jawr-eu Miqyaer yaf geuf-eu tiqpav na deuq khawf, pirma khoerdeuq-anr dur mae. Siqnya gar nae mrpaq-aer ghae-eu mae laer siqnya khawf maqmr-a. Siqnya gar nae maqmr-eu khoer-aq, iqbax pyeuf-eu mae. Yawmuiq jeq mrni siqnya-eu khawf maqmr-eu tsawrhaq, aqyawf-euq gharduq iqbax mae. Iqnan daefluf jawrluf-eu tsawrhaq, kharngeur-eu jeq-anr khofgha luf banqgha luf-eu mirnae, saflar daef-eu jeq maqya nya-aer yasmq-eu mae. Yirjir ler ngae keuvni nuima-anr maqnoeq, saflar daefzir gharduq maqshar noeqni, yawdaef daefdzaq-eu gharduq tof-eu taef-aer laejae-eu tsawrhaq myaq-eu mae. Teumirnae, daef-eu saflar maqya nyani yasmq-eu mae. Yawhuiq yawmuiq-eu kakhof-eu jeq-anr aqdui myavkhaw maqcawq nar, khaeq-eu khav-eu jeq-anr aqjox-aer dzeur-ir nya, buq-ir nya nmr. Tsawrhaq tiq ghaq na, mirtsaq tanqkhawr heu dawqtawvluf yajir-euq khawf, aqyawf-euq daef-eu saflar smq nar, aqjeq gardanr par coeq ta. Aqdui yawdaef daefdzaq-eu gharduq tiqjeq-iq maqjav khawf, Sanqpaq Yeqsur-anr jan-awr kakhof-eu jeq ya-eu tsawrhaq, saflar paw smrmuiq muiq-eu tsawrhaq pyeuf mae. Dawqdaq yawhuiq 8, yawnyir 12-anr hawsher, Sanqpaq Miqyaer aer-eu, Ngaq-anr gaq-eu deuq-anr ngar gaq ma. Ngaq-anr laejae-awr pov-eu deuq ngaq-anr povmawr mae. Pyurshuir myawqganq khawr-eu tsawrmyanr dov-eu jeq ngar bifnya ma. Tsawqyir gmq-eu bawle yale-eu jeq ngar jawrgar jav ma. Muiqdui dui-eu shuir navmaqtser poeq-eu jeq khawr-eu, shawrjaev ni ghae-eu pyur navmaqtser poeq-eu jeq ngar nawmaf-anr bifnya ma. Ngar-aq, yawtsaq yawdawr garjawq-anr can-awr, yawshuir yawdawr garma-anr ngar ir-euq ma. Ngar-aq, ngaq-anr gaq-eu deuq-anr smrmuiq bimuiq lar ma laer Sanqpaq Miqyaer aer-eu mae. Sanqpaq Yeqsur-anr ghoe-awr jan-eu tsawrhaq deuq-aq, saflar mqmaq maqbyav yarzir daef-eu jeq ya-eu mirnae, pyurshuir saer navmaqtser poeq-eu mae. Nawr pyurshuir saer jav-awr, mirtsaq tanqkhawr jircuq ni yajir-euq khawf, daefngae tiqkhaeq poeq-eu taefmae. Shir nar, tiqjeq-iq maqpar ymq nya-a. Teumirnae, nawr daefngae nae Yeqsur-anr maqghoe maqjan nar, nawq-euq saflar smq jir-eu mirnae tiqjeq-iq gardanr maqtsoeq-a. Nawq-euq saflar maqbi smq-ir ni aqyawf-anr jan kakhof-eu jeq biya-eu laer, Yeqsur Miqyaer pyeuf-eu khawf, aqdui gharduq irsaq saq-eu jeq-anr daqler-awr, ghawrmawr daqmawr shirdan lawrdan naeqle-euq mae. Garkawv heu smr jeq tiqjeq, Maqtaeq yawhuiq 2 yawnyir 1 khawr-eu 2, yawhuiq 2 yawnyir 9 khawr-eu 11 lafkhoer aer-eu, heu-aq, tsawrganr anr-eu sanqpaq pyeuf-eu smr ghaq-euq garkawv mae. Tsawrhaq heu smr ghaq ghawqmanrni kaq-eu mirkhanq-anr jawr-eu khawf, arnan aryamq smr gar maqguv ni, Yurdav mirkhanq-anr Sanqpaq Yeqsur daefle-eu gar uqduq tanqlar-eu laer lar-euq mae. Aqyawfmaf yawqha-euq mirkhanq-anr nae Yurdav mirkhanq-anr cankeuv laf-euq khoer-aq, 1000 kilo aerghaqni kaq-eu mae. Aqyawfmaf lar ngae, yawf ngaef-aer maqlar-a. Lafsawq heudeuq yur-awr damq lar-euq mae. Shuir lawrbaq-euq murlaq mae. Arpoeq yawkhav mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, tiq daefle-euq zaqnanq Yeqsur-aq, Sanqpaq mae laer shuir damq-eu naeq-eu mae. Nyiq, daefle-euq zaqnanq Yeqsur-aq, Miqyaer mae laer lawrbaq-euq damq naeq-eu mae. Smr, daefle-euq zaqnanq Yeqsur-aq, kakhof-eu ghaq mae laer murlaq damq naeq-eu mae. Yeqsur-aq, kakhof-eu tiq ghaq taef-aer jawr-eu khoerghaq mae laer jan-awr, kharjav-eu jeq damq naeq peuq-eu mae. Ghaqkhaer yawhuiq 4 yawnyir 12 lafkhoer aer-eu, Yeqsur maqngeur nar, nuighaq tiq ghaq-iq maqkakhof nya-a. Aqdui kakhof-eu jeq yanya ni, aqyawf-euq tsawrmyanr maqngeur nar, tsawrhaq-anr biftaq-euq tsawrmyanr yawqmyanr yawq maqjav-a. Teumirnae, kakhof-eu jeq yani Yeqsur-anr ghoe-awr janlar yawq de. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan khawf ngaq-euq aryamq heugar jir mae de. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq jir shaw-iq mae. Iqnan yagaq-euq Miqyaer-euq dawqkawq heudeuq-anr yawmuiq-aer noeqtaq-awr, nawq-euq daefzir lafkhoer zmq-awq. Heulof-aer janr nar, Miqyaer nuikhanr shir-eu jeq pyeuf-eu mae. Iqnan-aq, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq narhaq-awr, heugar arsaq saq ma. Maqbae minav-aer jawrluf-a, Aqda Miqyaer, maqjav minav-aer daefluf-a, Yeqsur Kali mae. Aqmyanluf jawrnae bosav lar-eu Miqyaer-or, ngaqma yawqghaq navluf nawq tsawrmyanr jaceuq ma. Maqbae minav-aer jawrluf-a, Aqda Miqyaer, maqjav minav-aer daefluf-a, Yeqsur Kali mae. Aqmyanluf jawrnae bosav lar-eu Miqyaer-or, ngaqma yawqghaq navluf nawq tsawrmyanr jaceuq ma. Ngaqma yawqghaq navluf Yeqsur Kali lafkhoer-anr, Yeqsur Kali lafkhoer-anr, aqyuif aqnyir, iqyawf taef pyeuf Krir lafkhoer-anr, Yeqsur Krir lafkhoer-anr, aqyuif aqnyir, aqyuif aqnyir, tiqyawf taef pyeuf ma, tiqyawf taef pyeuf ma. Yeqsur Krir tsawrmyanr uqmov, aqdui daefluf-eu aqyawfmaf noeqshaq or jeq, yawqha dui-anr bi lar mae. Ngaqma yawqghaq nar, Yeqsur Krir lafkhoer-anr, Yeqsur Krir lafkhoer-anr, aqyuif aqnyir, aqyuif aqnyir, tiqyawf taef pyeuf ma, tiqyawf taef pyeuf ma. Yeqsur Krir tsawrmyanr uqmov, aqdui daefluf-eu aqyawfmaf noeqshaq or jeq, yawqha dui-anr bi lar mae. Ngaqma yawqghaq nar, Yeqsur Krir lafkhoer-anr, Yeqsur Krir lafkhoer-anr, aqyuif aqnyir, aqyuif aqnyir, tiqyawf taef pyeuf ma, tiqyawf taef pyeuf ma. Yeqsur Krir tsawrmyanr uqmov, aqdui daefluf-eu aqyawfmaf noeqshaq or jeq, yawqha dui-anr bi lar mae. Ngaqma yawqghaq nar, Yeqsur Krir lafkhoer-anr, Yeqsur Krir lafkhoer-anr, aqyuif aqnyir, aqyuif aqnyir, tiqyawf taef pyeuf ma, tiqyawf taef pyeuf ma. Yeqsur Krir tsawrmyanr uqmov, aqdui daefluf-eu aqyawfmaf noeqshaq or jeq, yawqha dui-anr bi lar mae. Ngaqma yawqghaq nar, Yeqsur Krir lafkhoer-anr, Yeqsur Krir lafkhoer-anr, aqyuif aqnyir, aqyuif aqnyir, tiqyawf taef pyeuf ma, tiqyawf taef pyeuf ma. Yeqsur Krir tsawrmyanr uqmov, aqdui daefluf-eu aqyawfmaf noeqshaq or jeq, yawqha dui-anr bi lar mae.